Komunidade kestiona atendimentu ba kartaun billete identidade BI orijinál iha edifísiu Balkaun Úniku, munisípiu Baucau, ne'ebé paradu. Iha resintu edifísiu Balkaun Úniku Baucau ba jornalista sira Tersa ne'e, estudante universitáriu katóliku timorense Virginia Pascuela Ximenes Maris preokupa ho atendimentu billete identidade iha edifísiu Balkaun Úniku, munisípiu Baucau. Tanba atendimentu ba kartaun BI identidade orijinál foin realiza iha loron 9 fulan Fevereiru ne'e. Maibé iha loron 23 ne'e atendimentu paradu ho razaun mákina imprimidór Fargo la konfortavel atu kontinua hala'o imprimisaun. Iha ne'e ha'u atu mai halo ha'u-nia dokumentus BI, billete de identidade, maibé ha'u to'o iha ne'e la iha ema ida mak atu atende, tanba dehan mákina dehan ladún konfortavel, hodi nune'e entaun labele halo. I prejudika tanba ami nu'udar estudante, ami tenke halo meius oinsá atu tenke di'ak lalais, atu nune'e ami mós bele hatama ami dokumentus iha ami-nia eskola universidade. Hatán ba kestaun ne'e, koordenadór Balkaun Úniku munisípiu Baucau, Euclides Hornai dehan, Balkaun Úniku munisípiu Baucau daudaun ne'e provizoriamente la hala'o atendimentu ba sidadaun sira ne'ebé atu trata dokumentus billete identidade. Tanba dokumentus ne'ebé simu husi sidadaun hahú iha loron 9 no 10 fulan ne'e, kontinua iha loron 16, liu ona 1000, no parte tékniku imprime ona kartaun billete identidade 300 resin. Maibé iha kartaun balun fotografia la moos, nune'e provizóriu atendimentu ba billete identidade paradu. Loloos ne'e ita simu de'it 50 pessoas kada loron. No semana ida ita simu dala rua, nune'e ita simu 100 pessoas. Maibé ita hotu hatene katak iha semana kotuk ne'e ita atende loron tolu de'it. Iha dia 9, kontinua ho dia 10, depois kontinua ho dia 16, loron tolu de'it. Ita simu aplikante, dokumentus aplikante nian 1000 resin. 1000 resin ita seidauk imprime hotu, tanba ita presiza halo jestaun ba mákina katak kada loron ne'e ita imprime 100. Loloos ne'e ita imprime 50 de'it tuir jestaun ne'ebé mak iha, mas komu barku ne'e ita imprime 100. Atu halo jestaun di'ak liu ne'e, ita provizoriamente ita halo cleaning lai ba ita-nia mákina, i depois ita prosesa dokumentus 1000 resin ne'ebé mak agora daudaun Balkaun Úniku simu ona ne'e, ita prosesa liu hotu lai, depois mak ita simu fila fali tan aplikante foun. Enkuantu Diretora Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Baucau, Justina das Neves Mendonça dehan, mezmu Balkaun Úniku daudaun la simu sidadaun sira hodi trata kartaun billete identidade orijinál, ho razaun mákina Fargo hetan fallansu, maibé kondisaun ne'e la fó impaktu ba sidadaun sira. Tanba Diresaun Munisipál Konservatóriu Servisu Rejistu Notariadu Munisípiu Baucau nafatin fó atendimentu kartaun billete identidade ba sidadaun sira, maibé ho provizóriu, tanba mákina Fargo avaria. Ita-nia komunidade sira mai fila fali fatin ida-ne'e katak iha leten mákina avaria, prontu. Ne'e la iha buat ida, mákina avaria ida-ne'e ema tékniku mak hatene. Maibé importante mak ita nafatin atende ita-nia komunidade ho di'ak. Ita hotu hatene katak iha konservatóriu ita-nia mákina antes kedas avaria tiha ona. Entaun ita fó provizóriu. Importante mak sira uza atu atende sira-nia nesesidade ne'e. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.